Mae mam gi yn dweud ei bod hi i'r un oed â bawd, eithroed ac ychydig yn hyn ar ddanedd. Mae hi'n byw ar ei phen, ei hun mewn tŷ bach amhell, bell i ffwrdd. Yn rhan fwyaf o'r amser, mae hi'n gwneud yn gret, ond weithiau mae hi'n cael trafferth yn symud o gwmpas. Pan oedd hi'n ifanc, roedd hi'n car ymlaen lan y stepiau a drws sprint. Ond dwi wedi gweld hi cael trafferth yn ddiweddar. Mae mam gi yn dweud mae ofn cwympo sydd arno hi fwyaf. Byddaeth menyw ffeind o Ken yn rhywbeth draw i edrych ar stepiau mam gi. Yna, cyn pen dim, roedd handy person wedi cyrraedd i osod llawer newid iddi. Dyw stepiau ddim yn codi gymaint o ofn arno hi nawr. Mae'r handy person wedi gosod lot o fawr o bethau sy'n helpu pobl hyn eraill yn eu cartrefi. Mae e hefyd wedi gosod canllaw ar y straed, fel ei bod hi'n gallu mynd i fyny y gwely. Mae wedi addasu stafelloedd mochi pobl eraill mwyn iddyn nhw deimlo safach o'r gael bach neu gawod. Mae mam gi'n ddweud nad yw hi'n gallu credu pa mor ddrud yw cadw ei thŷ hi yn gynnes y ddyddiau hyn. Mae hi'n poeni ar arw am y biliau. Dydw i ddim yn hoffi meddwl amdani hi'n teimlo oed. Byddaeth y fenyw ffeind o Ken draw eto helpu hi. Fe eisteddodd y ddoi i lawr ac edrych faint mae hi'n talu am bethau fel noi a phrydam. Fe ddywedodd y fenyw wrth mam gi efallai bod cwmnïau yn ei eraill yn cynnig bargen, i bobl yn y sylfa a hi. Felly fe edrychodd nhw ar y we, fe wnaeth hi helpu mam gi i newid lawrydd cymdeithasol. Mae hyn yn llawer ratach. Dyw mam gi ddim yn poeni gymaint am biliau nawr. Roedd mam gi mor falch. Fe ddywedodd hi wrth ei ffrind Betty. Roedd gan Betty broblem fwy o llawer na mam gi. Roedd ei hen foelyd hi wedi torri. Felly, gysylltodd Betty a Ken rhywbeth. Fe anfon nhw fenyw arall i helpu hi, i ddod o hyd i'r fargen orau ar gyfer boelyn newydd, a pheirianydd i'w osod o. Roedd yn weithwyr dda, nid un o'r cowboys na sy'n twyllo pobl. Mae rai pobl yn gallu cael grant, neu help gan elusynnu hyd yn oed. Mae'r wybodaeth i gyd gan Ken rhywbeth. Cyn pen dim roedd Betty yn gynnes fel tost. Dwi'n hoffi tost. Mae mam gi yn byw ymhell i ffwrdd, yr ochr arall i Gymru. Hoffwn i gallu codi llaw arni hi, ond mae mynyddoedd yn y ffordd. Dyn ni ddim yn mynd i gweld hi mor aml ag y bydd yn hoffi. Mae hi'n teimlo'n unig weithiau yn dod meddwl. Dyw hi ddim yn hwyl bod ar eich pen ei hun. Mae e'n gwneud i pobl deimlo'n drist. Mae hefyd yn gallu ymgneud nhw'n sal. Mae gan Ken rhywbeth gynllun o'r enw MyPad sy'n helpu pobl hen, fel mam gi i fynd ar we a siarad â pobl. Fe wnaeth Julie, y fenyw sydd wedi bod yn helpu mam gi, dangos i mam gi mor oedd hi i ddefnyddio cyfriadur lechen. Roedd mam gi yn hapus iawn i drio fe i ddechrau. Roedd ganddi hi ofn ar dorri fe. Ond unwaith y dechreuodd hi arni, doedd ddim stop arni hi. Nawr mae mam gi'n syrthio ar we. Mae hynny'n od, achos does ganddo hi ddim bwrdd syrffio, ond mae hi'n gallu cadw mewn cysylltiad â phawb. Dwi'n gallu gweld hi a siarad da hi pob dydd nawr, sy'n gret. Ken rhywbeth, yn helpu mam gis a thad gis yn mob ran o Cymru.